Enw fi yw Nia a dyma fy stori fi. Dechreuodd e pan o'n i'n ysgol, oedd ffrindiau weddol agos dy fi, a wedyn cwmpo ni mas, a oedd pressure da ar oriadau bethach. Dechreuodd i'n mynd i'n gym tyma bach, bita bach yn llai, falle sylwi beth o'n i'n neud. Cael rhyw fath o reolaeth dros o beth o'n i'n bita, oedd hwnna fel se yn rhoi cymorth i fi. Dechreuodd i'n bita fel just salad a bethach, a ni'n meddwl, fi jyst yn bod yn iach, o'n i'n neud bethach yn well. A dechreuodd i'n colli pwysau, o'n i ddim yn rili sylwi fe. A oedd mam a dad yn dechrau poeni a o'n nhw wedi mynd i fi i'r doctor a na pryd ni sylweddoli bod rhywbeth i action yn bod. Mae anorecsia fwy na dim yn problem iechyd meddwl. Chi yn colli pwysau, dwi'n meddwl, pan chi'n edrych yn eich hunan, chi'n meddwl chi'n fwy na beth i chi. Ti ddim yn ffitio beth mae pawb yn meddwl dylse ti fod. Oedd e bach yn unig, really, cos ni ddim yn really gwybod fel, o'n i ddim yn gweithio pobl, mae problem dy fi, achos bydd y pobl ddim yn really credu fi. Erbyn diwedd, ges i dietegydd, ges i counsellor fyd. Oedd y dietegydd yn rhywun i siarad â, mwy na dim. O'n i'n gallu rhoi fel, beth o'n i'n meddwl oedd yr poenau dy fi am bita fwy neu bita rhyw fath o beth. Bydde hi gallu gweud fel, na, actually, mae fe ddim yn mynd i neud na i ti. Os bod ti'n stico i hwn a hwn, fe mynd i helpu ti well. Ambell beth ti yn cael dyddiau, ti fel, mae rai fi meddwl nôl fyd, wel, mae'r bywyd y fi nawr, fel fi'n hapusach nawr, fi'n mynd mas na ffrindiau, mwy o ffrindiau dy fi, mae fwy o bobl o gwmpas fi. Mae swydd ll amser dy fi, mae dy fi balans neis, a fi'n cael fwy o hwyl yn bywyd. Pan o'n i'n sal, o'n i'n rili fel, fi yw'r unig un sy'n mynd trwyddo fe, neu sneb rili'n deall beth i fi'n meddwl, beth i fi'n mynd trwyddo. A pan o'n i'n trial gwella, yn y gyd yn ei moyn rhywun oedd yn mynd trwyddo beth o'n i'n mynd trwyddo. Jyst i'n gallu gweithio fi fel ble i fynd a pa trywydd fi fod mynd arno, achos oedd dim clyw dy fi. O teulu fi yn rili fel hen ffasiwn, o dim idea dyn nhw am byti fe, o'n nhw bach yn denial mewn ffordd. Os bod fi'n fwy agored am byti beth sy'n digwydd i fi, bydde pobl arall falle yn dechrau fel, dim fi yw'r unig un. A wedyn, hyd yn oed os fi'n gallu helpu un person, bydde hwnna'n neud lot o well. Fi'n credu mae rhaid ti cael rhyw fath o consela i trial newid ffordd ti yn meddwl, achos mae'n mor anodd heblaw am ni. Achos oedd pawb arall yn gweithio fel pam nag ti'n meddwl fel hyn, oedd e ddim yn hawdd jyst i fi newid ffordd o'n i'n meddwl fel dros nos. Ond mae'r counsellors yn deall fel mae'r meddwl yn gweithio. Dwi ddim yn cweit yn deall beth i chi'n mynd trwyddo, ond maen nhw'n deall fel i helpu. A diwedd y dydd, mae wastad y thing na fi wedi bod yn anorexic, fi wedi cael y cyflwr yma. Ond dyw hwnna dal ddim yn siapio bywyd fi nawr. Mae rai fi mynd mas na i wneud ffrindiau arall, fel bod fi yn gallu joio bywyd erbyn diwedd. Ambell waith i'n anghofio pa mor gryf mae rhaid i dod trwyddo rhywbeth fel la. Fi lot yn gryfach yn beth fi'n meddwl, basically. Fi'n rili brawd gyda'i hunan, fi wedi dod trwyddo fe, a ambell waith nes fi cofio yna bach fwy fi, rili.